Kardom, pini lethot pusitame Mumbai along Nalasopara pu a-area lapen Ghatkapara arong alamthe le ilitum thihek pen chethan ponnang. Isi aroom along hutbomlo, laso hutbom ahut tiles pusitame hekbomlo, laso kehek ahut arongber rongthak amonit atum pusitame apor chipisi laso tiles kephur alongsi kadokave pusitame langdun pronglo lapen police atum puta laso tiles kehek ahut adung arai si arjapdun prongsi langdun pronglo, kopisi keklangji ma, kopisi dak pen nangchonji ma pu ajatsi kadokave atum pusitame langbomlo. Lapen laso hutbom ahut pusitame 6 feet arlo kehut aphi ke monit akamenthu lasonsi kangnim long dolo. Lapen laso akamenthu ingnim nopik khangja. Lapen laso alongle arkonbom lapen arai rai alongle hekbom ke isi ape kelok ason theklonglo. Laso ape kelok asapso ku pen tharle vaklo, kangnim no mate kamenthu ong kadokave pusitame room arlo kedo atum an pusitame anokan chidip het hatsi hong antet nangprung anlo. Laso kangnim no a-room arlo kedo an amonit atum an pusitame hongsi dam nanglap anlo. La-an akamenthulo. Lasi non kopisi klangji ma nanglitum arju-iktha. Anokan along pe nangchephan het hatsi laso room along laso ape kelok kosonsi kehekji ma pu kadokave pusitame angko hut thusi laso ape kelok abang sanjok anlo. Laso sanjoklo anke haladak ke monit akethitang asonthot amohor theklongloklo. Amat ke latum phurjoklo. Lasi ma kadokave pusitame komat kethitangsi ladak kepi ma pusi kadokave pusitame manghu prong pranglo. Alamthe kachiniji aphan mate la komatsi kethi ma laso alamthe klardak pen kachiniji aphan ni 15 aphi chirui thujui na. Pamhet pen phurbom lake madu ahem ta kali, Vijay pu amonit ahem. Lapen laso ahem along Vijay pusitame ni 15 dolo, hem pen abang ave pusi kadokave pusitame matha. Lapen phone le call pusitame switch off loksi kaike pusitame nangklangbom. Lapen laso ahem along kedo lake anutvet kali, bang kethom. Apiso Kumol lapen ningkan 8 a-oso pensi laso ahem along dobomlo. Sitame kadokave pusitame chinine. Vijay konatsi kedam ma kadokave pusitame chinine. Lapen laso alamthe apiso pusitame ni 15 dolo, ne penan hem pen ave, kachongdat dam kaprek adimsi do pusi kadokave aphan pusitame apiso abang pachobaibomlo. Vijay abong abang mathalo, ni 15 dolo, Vijay aphan ke call switch off loklok apot methang damsi kachetong damsi kemeji, pine kesung keboi kepho mane pusi Vijay abong abang vanglo. Ladak ke Vijay ahem vanglo, ladak ke Kumol si do, Vijay ke abang ave. Lasi Vijay abong abang arjulo Kumol aphan, nalonte Vijay kedam pusi Kumol aphan arjulo. Kumol abang thakdunlo, nang-ik ke ni 15 dolo, Kurla si kam keklem dam pusi Vijay abong aphan pachobaidunlo. Vijay abong nini aphi nangchetong vanglo. Amat ke ladak ke langlo, room along lock chek si theklong. Lasi rong amonit aphan pangrumsi laso atala thengdaklo. Room arlo langlo, anke ladak ke tiles akimi kethon 6 foot ason aga distance do. Lasi laso tiles panghang aret panghang aretlo. Pini pina ladak do pu suspect si. Anke laso tiles alo thengbom thengbom mate langbom hutbomlo, anke last nangkeklang abang ke a-ik Vijay a-dead body si klangronglo. Lasi police atum aphan inform lo, ajatlo, a-dead body pusitame meplong. Lapen laso alamthe la-an pen le kejutkok kali, Vijay abang thidotlo. Sitame Kumol abang natsi dolo pusi police atum aphan pusi Kumol aphan kapariji aphan bor-ilo. Lapen laso alamthe Kumol aphan parilo, anke laso last nangkeklang alamthe abang ke Kumol laso arong inut arisomar pensi aning chedokbom pu ajat alamsi nangklanglo. Lapen amen lake Monu Biswakarma, Kumol pensi aning chedokbom. Lapen laso aning kachedok pusitame Rajesh abang chinidun. Laso kachinidun kekroikre kakhamkhedun ajoinesi Rajesh aphan abang ke latum banghini chelangsi pathisi laso hem along amatsi pip tekang buplo. Lapen Monu Biswakarma lake arta ningkan 20, lapen Kumol lake arta ningkan 28. Laso kekat nangphit alamthe abang ta Rajesh abong aphong aphong laso hem along vangver ajoinesi rat athengno laso alamthe klangkle pusi itum kajui nangji pusi Monu Biswakarma pen Kumol abang ke alam nangklangkle pusi laso hem along pen katphit. Lapen Vijay atangka pusitame lakh 20 inghupondet pusi pachini. Rajesh aphan kapathi a-case ateng langdam pulote Kumol si kechokche thetan khangjang. Athe asopo apok ningkan 8 a-oso aphan pusitame iri tekang buplo lapen apenan apok aphan pusitame pathilot ahem along pip tekang chok kaprek pen kamekrok mate aning chedok ajoine pen. Lapen tangka maha pusitame katpon raphet, lasi kamek prok chot ta kalilang, hi-ipi pusi laphan ke pu nangpo. Lasi nangtum pilo kamathadam, comment section along laso alamthe aputhak nangtum nangpachini vek tha.